Bwswk thwi nwngmani nwngdi ako, tabuk kunu khaiya ko nono, ok pungadi. Oh, phaikha norok, ako welcome norokno, Content OP ni episode 3 o, hinkhe bahai tongbai? Tini chwng salainai Tripura ni dal bidal bakchudwi rokno twiwi. WhatsApp, Facebook tei Insta o hapkheno jephru phano, je kunu ya kunu kaisa bakchudwi no khe jesa khe phano nuknaino. Baksa ba video swlamwi rendi kapmung rok kaplai tonglaibaio. Baksa ba ang omtwi khaina muchungo, omtwi khaijakna muchungo rok hinwi FB o post rok khai tongbaio. Baksa ba Biba Jamatia ni latest sexy photo no Facebook o post khaiwi laughing react tei angry react rokno ajiwi tongbaio. Tei baksa ba Insta o thangwi double meaning song bai mujra rok khai tongbaio. Tei baksa khe ba neta rokno kutugwi tongbaio FB ni comment box o. That's mean, jotono janija kamo busy mang. Hinkhe amo haino angbo tabuk ani kam khaina phaijago khara YouTube o. Hinkhe phaidi o kok rokno left side o toniwi right side o thanglaisinai. Kokborok News Channel. Norokbo nugwino tongna, Tripura ni so called news channel rok news ni mungwi tamo rokno bisi phunugwi tong. Compare khai naidi oino state ni news channel bai Tiprasa rokni news channel no. Aboni ulo norok Tiprasa rokni news channel no nang nungya chapri channel hai ma tongjak bainai. Kisa khaino bwsa maknwi ni buma chwla sikla bai kharmani news, kaisa chwla bai kaisa bwrwi ni love controversy news, buini nok ganti o saltham chibuk selai habwi tongma news, swkal kolopjakma news, tei bui khailaiwi manjakma news rok, tei bo tamo tamo rok. Aborokno kaisa kaisa khe sana thangkhe norok boring wngjagwi ani video no naiyawi yakar thangano. Official news channel se hinkhe ba kisa nangma nangma news rok swlam laidi ta. Je kunu serious topic rokno twi documentary rok swlam di, research khai khai educational video rok swlam di, agini historical topic rokno twi video rok swlam di, bongni khe khali buini bihiya giri tongmung rokno phunukna simi. Amo hai video rokno ba haino nang nungya channel rok se upload khai bile. Aswk no news reporting khaina rwngya hinkhe yakarwi ribai di. Haiya khe entertainment category o bakhlai thangbai di. Hudda news ni mungwi bakchudwi simi share khai tongbaio. Sasta reporter sala. Yago mic twiwi, cameraman masa logi o twiwi, totra o I card kanwi photo click khaijagwi, Facebook page ni cover o upload khai rima bai simi reporter wngwi thangya bujikha da. Wngkha wngkha, aswkno sasinai omorokno twiwi. Hinkhe tabuk khoroksa Facebook ni harami beti ni harami panti rokno akai yakarwi, okhlai cha yakarwi, kwbai yakarwi, jabardasti nailai bunai. Jodi nwng akaiwi okhlai rok chawi tongkha hinkhe, jami rawi chawi sigardi thani. Hai phano hope khaio norok aswk abono akaijak bai glak hinwi. Tangwi hinkhe Lily DV saka, "Wanna suck your banana." Saboni thailikno bo kusubna muchung phubo. Bapare, aswk da thailikno khatangjak tongkha nwng? Ako thailik to kwbangma type nino tongo. Aroni bisingo bomono aswk chajakha sakari kisa. Option riwano. Jai thailik da, champa thailik da, kaskola da, na o hachwgo thainai bwchwlwi gwnang jat kosom jat thailik? Comments khai sapai di phiya ba do. Ang je bujima khe to o charta type ni thailik ni bisingo jeba kaisa wngnai. Oi thailik malik. Thani bono nini buphang ni thailik chariwi gadi. Chana muchungjagwi aswk FB rogo post khai tongma rok nukya de nwng? Aswk sak nangya ta khai de hai. Ulo khe masaswk phaiwi bwchwlwi gwnang jat thailik chariwi bono ok pungriwi toni phuru khe tongsidi. Aphuru khe bazaro ongkhorwi nini thailikno ma phalnai nwng. One more heartbreak. Logi o khuktwi chwraijak emoji. I'm gonna join porn industry. तुम सब देखते ही रह जाओगे। Are ba, onek khobor kaham se bwla samba. Tamoni heartbreak na tongsa? Porn, obo hai mung je bini mungno khwnama baksa baino jotoni chehera glow wngwi thango. Selewi tongma jorao phano srangwi thango. Tei jotoni mwkhangono darti khusi tubui phaio. Amo se nwng khe sawi tongo, "One more heartbreak" hinwi. Do akon join khaidi thani hai. Bui jotono nini official porn videos no naina bagwi naisingwi tongbai khna. Tei bwswk short MMS viral video rokno simi nai tongsinai? Tabuk le Tiprajwk bwrwini full porn video no nuksinai hinwi. Ori mayo, this horniness virus increasing more in my body. Bui khe bwsago corona virus rok se increasing wngjak pho. But bini bwsak bisingo khe amtwi muchungma virus rok se bisi bariwi tongsi pho. Umma umma, phuk bemar manjak kha ta na, phuk bemar. Keboni thani bini a bemar ni vaccine rok tongbai? Hinkhe bo thani bini sori o inject khai ribai de. Kosto wngjak sukha bo. Help khaibai gari thani. Hinkhe bini Facebook ni activity rokno twi manja to swlamani silai kha chwng. But o account bisingo chwla phano habwi amo hai khe post khai tong mano. Jodi a account chwla habwi abo hai khe post khai tong kha hinkhe bono sanai, nwng pura mother chut, behen chut, chutiya, beti chut, aunty chut. Yeah. Tutu, nadie como tutu, no hay un sustituto. O tutu gan no ajkal bwrwi rok aske reels slam laikha, aske reels slam laikha, pura naisikna muchungya wngwi kwbana muchungwi thangkha ang. Tei tamsa, jottono wak phak rapper tutu no impress khaiwi bini GF wngna muchungjak baio ta. Bwah, wak phak rapper, tabuk le bwrwi abo wngkha nini. Tripura ni so called celebrities, Biba Jamatia side se tabuk khe nono impress khaina try. Dua ko abono twi tamsana muchung nwng kisa sawi khna rigadi. My name is Tutu Singh. It's nothing, is everything. My penis is dead. Date se phun date wngkha wngkha nwng tei chance dance maliya. Oi Biba, hinkhe nini amo khe bwntwi mwsamung hino. Jabardasti khaklap ni rino chikhakma hai rok. Bapare, rwngkha rwngkha, onek rwngkha nwng. Ako bai Formita ni favorite actress se hinkhe to rwngsinai no bwle. Bwkhwnai to bwkhwnai, o bwkhwnai. Chakrere swini bikhmu hai wngwi tongkha. Agi bo ani swi masa tongmani. Ani a swini bikhmu bo pura same to same Biba ni bwkhwnai colour haino. तुम मेरे पापा के दोस्त हो। हाँ, मैं तुम्हारे पापा का भी He amo bwntwi tongmung hino. Okra twtwi chwrairokni sound o lip sync khaina loi. Sak sak. Mona mwchangjak. Aswk se nwng chwrairokni tongmungno swrwngna muchungo hinkhe, chwrairok hai khe bisina wano swtwi di, bisina wano khi di. Tei wngkha saliya. Chwraini kok orono pairisinai. Hai phano nini o mwkhang phulwijakni kok tongkho. Amo hai filter no mwkhango thepawi to pura mwkhangno yong chajak chakumra bwthai hai swlamwi tonikha. Hinkhe tei kaisa kok, nini Instagram ni karnama rogo to ajkal bui belai kheno salai tonglaio. Hai phano abono twi ang aswk kwbangma kok sana muchungliya. Hai phano kisa misa sanai. Ang je bujimani, actress ni logi logi Instagram model bo wngna muchungjago na nwng. Tei Insta model ni technique rogo to jotono sai mano. Modeling ni mungwi tamo tamo rokno bisi phunugwi tong. Amo aske bolaio, aske bolaio, pura ang hai sexy o duniya o tei kebo kwrwi, abo hai feelings paithangna bongni sago. Ao, manio, manio, norok sexy no, norok sexy no. Oi, Deadland, tamo wngkha hino nwng aswk? Bui hinkhe singing khaina sok, dancing khaina sok, acting khaina sok, phiyaba bini hinkhe bwrwi hai khe mwsana sok. Wow, nice sasta beti, nice. Social media o nwng hudda time waste khai amtwi wng tongmani slai, train station, bus station rogo thangwi bwrwini dress nahawi mwsawi rithani. Hijra hinwi wansugwi bui nono kisa misalai rang riwi kwlangano. Omo simi no nini bagwi best lama, haiya khe hijra rokni team o join khaiwi yapha khorop khorobwi buino buino rang sanai tongwi rithani. Bui bai bui bai roast khaijaknai rok, mwnwijaknai rok, bengaijaknai rok seleliya de hino nwng? Hai re, nono tei bwswk sasinai? Je sawi manjak saka bwle nono agi wono. Tobo se rwngya nwng, amtwi amtwi, amtwi amtwi. Hur, thangkha ang, tei salaiya nono wngkha. Hinkhe tei kaisa important kok, ajkal to baksa baksa borok belai kheno comments o khai paio. Dara ano kisa help da khai mano, dara ani channel o promote khai di, dara ani channel o promote khai di hinwi. Abono sanai, norok nijini audience nijino swlamna try khai di. Mehnat khaina swrwng di, mehnat, mehnat. Jephuru phano buino asawi ta tong di. Tabuk romdi ang nongni channel no jodi promote khai ribo, ani subscriber rok nongni videos no naiglak. Tangwi hinkhe ani audience to joto roast video nainai mangsi. Hinkhe nongni video ni category to gaming rok wngna, cover music video rok wngna, vlog video rok wngna. Hinkhe ani audience rok bahai khe le nongni videos no chajaknai sakha de do. Borok naiglak. Aboni bagwi sao ang nijini audience nijino swlamdi hinwi. Ang bo puila agi o roasting channel kwtal khorok phuru amtwino. Buino buino sao promote khaide, promote khaide, promote khaide hinwi. Phiyaba ang ulo sai mankha buini channel o thang thangwi ang amtwi khe sawi time waste simi se khai tongo hinwi. Aboni ulo ang video swlamde swlamde 60ta video swlamkha. Aboni ulo se ani channel growth wngo. So, bye! मैं करने लगा मिस तुझे, I'm not living in my present, जी रहा yesterday। पसंद आने लगे मुझे तेरी हरकतें, तू पास नहीं ढूंढूं तुझे हर जगह।